Ну, я уже купил себе костюм, я планирую съездить в Амгу и там посмотреть Ысыах. Собрал уже друзей, компашка, собираемся ехать. На такси все скинулись, думаю, пройдет замечательно. Я еще связался с организаторами Ысыаха и попросил их там станцевать, ну, с якутским костюмом. Но там не будет какого-то номера, просто приду и, ну, и буду танцевать. Вот. Очень хочу покататься на лошадях, это моя мечта с детства. И, ну, и покормить огонь, как-то стать ближе к Байанаю. Мы с семьей планируем шить платья сами. Мы сейчас ищем ткани и якутские фурнитура в форме якутских узоров получается. Мы будем шить платья якутские. И сейчас появились модные шляпки такие в сеточку. Будем их тоже делать. В общем, сами шьем платье, вот так мы готовимся. Мы планируем с семьей посетить наш сельский Ысыах. Ну, у нас каждый год он проводится в нашем селе. И у нас уже который год те же самые наряды, украшения иногда меняются. Тоже все якутское, национальное. Платье мне шила, я помню, мама в классе 8-м. До сих пор я его ношу. Ну, также с детьми, с семьей будем отмечать, праздновать. Ну, довольно-таки серьезно. Готовим наряды, еду якутскую готовим национальную. И, конечно же, пойдем на наш любимый Ысыах национальный. Нашего народа Ысыах имеет сакральное значение. Это праздник всего народа северного. Это время, когда наступает долгожданное лето, когда после долгой суровой зимы природа открывает для нас свои красоты, и мы просто наслаждаемся и любуемся природой в эти дни. На Ысыах Туймаады, естественно, мы все поедем, всей семьей, будем праздновать и обогащаться, и получать силы на то, чтобы еще прожить долгую суровую зиму пережить. Зарабатывать деньги, чтобы попить кумыс. Ну и все. Ну, подготовка к Ысыаху у меня просто найти машину, на которой можно поехать в Үс Хатыҥ, приехать туда, погулять от души, повеселиться и поехать обратно. И, возможно, встретить солнце, рассвет. Буолар күннэрин кэтэһэбин, хаһдьаммын хайдах оһуохайга киирэн үҥкүүлүүрбүн саныыбын, уонна биллэн турар туох саҥа таҥаһы кэтэрбин, ханнык киэргэли, ханнык былаачыйабар сөп түбэһэрин талабын. Уонна биллэн турар ыһыах буолар күнүгэр, оттон үөрэн-көтөн туран ыһыахха киирэн күүлэйдиибин, сылдьабын. Ол аата миэхэ бу туох ыһыах миэхэ элбэх энергияны биэрэр. Алгыс ылабын, уонна хайдах эрэ алгыс ылан баран чэпчээбит курдук буолабын, онон дууһам ырааһырар. Уонна оттон уһун кыһыҥҥа эмиэ бэлэмнэнэн сайын бүттэҕинэ үөрэ-көтө кыһыммын күүтэбит. Ыһыахха бэлэмнэнии эрдэттэн саҕаланар. Холобура миэхэ биир миэхэҕэ ол курдук эрдэттэн таҥаспытын бэлэмнэнэммит, дьиэ кэргэн таҥаһын бэлэмнэн бэлэмнэнэбит. Ону кытта бэйэм чабырҕахсыт оҕолордоохпун. Олорбутун нүөмэрбитин бэлэмнэнэбит, таҥаспытын бэлэмнэнэбит. Уонна дьэ ыһыаҕы кэтэһэбит. Уонна ыһыаҕа үөрэн, көтөн тураммыт көрсөбүт. Бары сахалыы таҥас таҥнабыт. Кыргыттар үчүгэй бастыҥа кэтэллэр. Оттон аҕам саастаахтар былаат баанабыт уонна наһаа үчүгэй этэрбэспитигэр тиийэ бэлэмнэнэбит. Илин кэбиһэрбитин оҥостобут. Уонна онтон бары үөрэн-көтөн туран дьиэ кэргэнинэн ыһыаҕы күүтэбит. Былыр-былыргыттан ыһыахпытын наһаа күүтэбит. Сылы быһа күүтэбит диэххэ сөп уонна эрдэттэн таҥаспытын саппытын бэлэмнэнэн, холобур биһиги кырдьаҕастар араас олбохпутун тиктээн, ол-бу киэргэллэрбитин оҥостон, аны биһиги сиэннэрбитигэр барыларыгар хас биирдиилэригэр таҥас тигэн, оҕуруолаах гына барытын киэргэтэн, оттон эрдэттэн бэлэмнэнэбит аҕай. Аны туран ыһыах чугаһаатаҕына аспыт-үөлбүт туһунан эмиэ толкуйданабыт, аймахтары кытта бары мустан, ровно ол саамай үчүгэй бырааһынньыкпытыгар, ыһыахпытыгар эрдэттэн оннук бэлэмнэнэбит, оннук көрсөммүт бары бырааһынньыктыыбыт үчүгэй баайытык. Ыһыах итинник элбэх киһилээҕин ыһыллара үчүгэй баайы. Уонна алгысчы тигин холобур кэлэн алгыстыыр игин буоллаҕына өссө үчүгэй холобуру саарбыт дьоннор игин көрдөһөрбүт элбэх буолааччы холобур алгысчыттан доруобуйаны да көрдөһөҕүн. Этэҥҥэ олорууну да көрдөһөҕүн, сиэннэриҥ да туһугар үрүҥ айыылартан эмиэ көрдөһүөххүн наада. Онон ыһыах тэриллэрэ наһаа үчүгэй дии саныыбын.